Government atum penangan small savings schemes dengbom. Ciklo John Thomtin lo tela bangso savings scheme interest rate kachelar. Lahai small savings schemes along tangka thabdun pulote phan flipen troxira tokbora trok mate 7.6% an interest long. Piniyarni lahai savings scheme apothaksi pachini ponpo. Lapen haladak tangka thabdun pulote ale long vekpo. Lasi labangso video kecheng pen kijut anang litum langpon iktha. Lapen tu labangso channel subscribe pon pelang pulote subscribe pon tha. Like share lapen comment apidun iktha. Small savings scheme angbong Kisan Vikas Patra Bank FD Public Provident Fund lapen Sukanya Samriddhi Scheme do. Jongsi nang lilabang suangbong pen isilong tangka kapabatji pan mangpon pulote aprangsi halahai putak ko ansi interest ke long ma chini iktha. Sukanya Samriddhi Scheme along ningkan kep an arso so tuma pan mipik. Lake non pan troxira tokbora trok 7.6% interest long. Laso scheme along inudamunit arso so banghini pan account ingpu pimi. Arta ningkan ingkorai si kechok hut arso so tum labangso account along pen tangka cho enmi. Labangso scheme apor ningkan sirkep la pen ciklo John Plilo te tangka pan hini ongpo. Public Provident Fund ke kache thang nai tax pen kapajok mate medu kapajok ke menai scheme ladak medu mate tax kachipinang ke krip hovet. PPF along investment dun pulote ningkan phoan leg in apordo ladak kijum nai sikap harop hwa tangkaan pen account ingpumi lake phan troxira tokbora isi 7.1% an interest pibob. Labangso scheme along ningkan keblote atangka phan hini an dupu. Bank atum kipi fixed deposit along phan phora tokbora pho mate 5.5% an interest long. Laso teng interest phan hini kachiplang ji phan ningkan cricket home so se pornang ji. Kisan Vikas Patra long kijumnai suri si atangka pen account ingpumi non lasohin aningkan wang interest like phan trokra tokbora sirkep mate 6.9% ando. Kisan Vikas Patra long lamcha kachipi ke nangli atangka thabdon pulote ningkan kebangbong phan pli anatangka patpo. Asinang litumta lahai small saving schemes along tangka thabdon pen ali cho endun iktha la pen la nanitum ansu se ali che palong dun tha. Pini labang so video ke lan vedlok puthot kaprega video pen nanitum afan chitong thupo. La pen tu nanitum fan kachuning rikang tunga bangke labang so channel subscribe pon pelang pulote subscribe pon tha like share la pen comment apidun tha kardom.